Kasumiaruanne on raamatupidamise aastaaruande osa, mis kajastab ettevõtte majandustulemust, tulusid, kulusid ja kasumit või kahjumit. Kasumiaruanne koostatakse tekkepõhiselt ja ettevõtte võib valida kahest lubatud kasumiaruande skeemist temale ühe sobivama. Raamatupidamise seaduse lisades on välja toodud kasumiaruande skeemid ja raamatupidamise toimkonna juhendis number 2 on lahti kirjutatud täpsemalt tulude ja kulude kirjete sisu. Tekkepõhisest arvestusest tulenevalt näidatakse tulud ja kulud nende ajalise tekkimise momendi järgi, mitte rahade liikumise järgi. Näiteks, ettevõtte müüb ostjale kaupa, määrates makse tingimuseks 14 päeva. Ettevõtte näitab müügitulu toimunuks arvestusperioodis, sõltumata sellest, et rahad pole veel laekunud. Või kui ettevõtte on saanud näiteks rendikulude eest arve, mille makse tähtaeg liigub järgmisesse arvestusperioodi, siis näitab ta nimetatud rendikulud käesoleva aasta kasumiaruandes kuluks, sõltumata sellest, et raha on veel maksmata. Kui ettevõtte maksab ette järgmise perioodi kulusid, näiteks kindlustuskulusid, siis nimetatud kulud ei lähe kasumiaruandesse, sest tegemist on ainult raha välja maksega. Veel tuleb arvesse võtta tulude ja kulude vastavuse printsiip. Ehk kuludesse näidatakse need kulud, mis tekitavad tulu. Kui näiteks kauplus on ostnud 10 kappi ja neist maha müünud 7, siis ta näitab oma kuludesse 7 kapi soetuskulud ja 3 kappi jäävad varuna lattu. Osakulusid ei sõltu müügitulust. Sellisteks on näiteks turustuskulud, reklaamikulud, juhtimiskulud. Nad näidatakse kuludesse arvestusperioodil ja neid nimetataksegi perioodikuludeks. Soetatud põhivara näidatakse kuludesse amortisatsiooni eraldiste arvestuse teel. Müügitulu on tulu toodete, kaupade ja teenuste müügist. Müügitulu ei ole näiteks tulu põhivaramüügist. Kasum ei võrdu tuluga välja arvatud juhul, kui ettevõttel kulusid ei ole. Kasum ei võrdu ka rahaga välja arvatud juhul, kui ettevõttele on laekunud kõik müügitulud, ettevõtte on välja maksnud kõik oma kulud ja tal ei ole põhivarasid, mis tekitaksid mitte rahalisi kulusid. Kuna kasumiaruanne koostatakse tekkepõhiselt, siis omab järjest suuremat tähtsust rahavoogude aruanne, kus kajastatakse rahade liikumine erinevate tegevuste lõikes. Bilansis näeb küll rahade hetkeseisu, aga mitte seda, kus kohast rahad on laekunud ja kuhu nad on välja makstud. Seega võib öelda, et rahavoogude aruandes peegeldub mõneti ka ettevõtte raha kvaliteet. Võrreldes 4 erineva osaühingu rahavoogude aruandeid võib öelda, et kõige paremad rahavood tunduvad olevat osaühingul D. Tema äritegevuse rahavood on positiivsed ja need katavad investeerimisvajadused ja võimaldavad teha tagasimakseid ka finanseerijatele. Negatiivsed rahavood äritegevusest on aktsepteeritavad ainult alustamise faasis ja selle näiteks on osaühing B. Positiivsed rahavood investeerimistegevusest võivad tekitada kahtlust, kas ettevõtte ei kandi välja materiaalseid põhivarasid. Osaühingu A ja C kohale jääb seega küsimärk.
selleks, et vältida enim levinud vigu, tuleb meeles pidada, et laenude tagasimaksed ei ole kulu, vaid raha väljaminek rahavoogude aruandes finantseerimistegevuse all ja amortisatsiooni arvestus ei ole raha väljaminek, vaid kulu kasumi aruandes.